a chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Helo, mae'r Esseith yma aelod hŷn Cyrffi Cymru. Gobeithio bod pawb yn iawn ac yn cadw i fynd trwy'r cyfnod ansicr ar rhyfedd yma. Mae rhaid i weid, beth o'n i'n meddwl byddwn ni'n byw mewn cyfnod i brofi pandemig fel yr un sy'n digwydd ar hyn o bryd, ac yn sicr mae rhaid cyfaddau i fod yn brofiad eithaf surreal i ddweud y lleia. O ddydd i ddydd, rwyf yn athrawes i blant oed cynradd, ond fel y rhan fwyaf ohonom, mae'n bywydau wedi newid dros yr wythnosau diwethaf. Ac yn wir, mae'n od ofnadw peidio gyrru'r car bob bore i gyfeiriad yr ysgol. Mae'n od hefyd peidio gweld disgyblion fy nosbarth bob dydd na chael fy ngalw miss. Ac mae bod adref yn brofiad hynod o ryfedd. Ond fi wedi bod yn cadw fysi, yn paratoi gwaith ar gyfer disgyblion fy nosbarth a'i rhannu nhw ar y we. Peth braf yw byw mewn byd lle mae technoleg ar ei orau, ac mae hyn wedyn fy ngalluogi i barhau gyda fy ngwaith mewn ffordd a sicrhau bod digon gyda'r plant i wneud. Ond, os ych chi'n chwilio am rhywbeth i wneud gyda'ch plant, cofiwch, mae modd i chi wneud unrhyw beth o fewn y tŷ a thu allan. Peintio, coginio, mynd ar helfa, o amgylch yr ardd i chwilo am fwysfilod bach, gwaith crefft. Cofiwch mae y pasg ar y ffordd, allwch chi wneud wyau pasg, cardiau pasg. Mae llwyth a llwyth o bethau allwch chi wneud er mwyn cadw'n brysur. Ac hefyd, mae'n hynod o hyfryd i weld mudiadau ar draws Cymru gyfan yn cynnig cymorth i rieni yn ystod y cyfnod yma ar wefannau fel Facebook. Mae lot o fidiadau bellach wedi rhoi amserlen i fyny ar ei tudalennau Facebook yn dangos yr hyn maent yn cynnig dros yr wythnosau. Mae llu o weithgareddau amrywiol, llu o bethau sydd at ddant pawb. Felly, os ydych chi byth yn chwilio am rhywbeth i wneud gyda'ch plentyn yn ystod y cyfnod yma, ewch ar Facebook ac ewch i wylio am dudalennau y mudiadau ieuenctid yma sydd wir wedi gwneud gwaith arbennig i sicrhau fod digon o bethau ar gael ar gyfer pawb o bob oedran. Hefyd, mae fe'n wych i weld cymaint o glybiau ffermwyr ifanc ar draws Cymru gyfan yn cynnig cymorth nhw i'w cymunedau yn ystod cyfnod ansicr dros ben. Mae fe wir yn wych i weld yr holl ieuenctid yma yn cyd-dynnu gyda'i gilydd er mwyn sicrhau bod, enghraifft, yr henoed yn ei ardaloedd neu yr rhai sydd yn cael ei ystyried yn y categori risg uchel yn gallu ymdopi gyda hyn. Felly, daliwch ati chi wneud jobyn arbennig o dda. Hefyd, wrth sôn am Facebook, cofiwch, os nag ych chi'n dilyn tudalen Cyrffi Cymru, ewch ati i ddilyn y nawr, rhoi kick-out i Corona. Mae fe wir yn dudalen gwych, mae fe yn arbennig, mae fe'n ffordd hwyliog o gael chi trwy'r cyfnod yma, gyda gwen ar eich gwyneb. Mae fe'n dudalen sydd yn cynnwys lot fawr o bethau gwahanol, lot o sialensau gwahanol i chi gymryd rhan. Felly peidiwch da chi a ddim cymryd rhan, mae'n bwysig. Ond un peth sydd gyda chi gofio yw peidiwch a meddwl eich bod chi yn mynd trwy hyn ar ben eich hunan. Rhaid gyda pawb i gofio ein bod ni gyd yma gyda'n gilydd ac yn gefn ein gilydd. Nid oes neb yn mynd trwy hyn ar ben eich hunan, a mae rhaid chi gofio hynny. Ydy mae'n od iawn peidio mynd ar gwaith a gweld eich ffrindiau, ond cofiwch bod y feirws methu lledaenu dros y ffôn. Mae dal posib codi'r ffôn er mwyn cael sgwrs gyda'ch teulu a ffrindiau. Mae clywed llais aelod o'ch teulu neu ffrindiau ben arall y ffôn yn ffordd o wir o godi'ch calon chi. Felly, gobeithio bod pawb yn iawn, gobeithio bod pawb yn ymdopi. Cofiwch ddaw eto hael ar fryn. Fe fydd y cyfnod rhyfedd yma yn dod i ben, cyn bo hir gobeithio, arhoswch gytre a fyddwch yn saff.
Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.